Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫула паллӑ тума Беларуҫ, Украина, Эстони ҫӗршывӗсенче тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Пирвайхи ӗҫлӗ тӗлпулу Михаил Игнатьев ирттернӗ ҫавра сӗтел. Вӑл Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене наци ӗҫне чунтан-чӗререн пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Влаҫ енчен те пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш халӑх пуянлӑхӗ тӗреклӗ те пысӑк ҫемьесенчен килет. Вӗсене пулӑшса пыма Чӑваш Енре хӗрарӑмсен тата ашшӗсен канашӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Туслӑхпа килӗшӳ ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшаҫҫӗ, терӗҫ пуҫтарӑннисем. Калӑпӑр, Эстонирен килнӗ Лидия Григорьева та хӑйӗн ҫӗршывӗнче чӑвашлӑха тимлет. Унта пирӗн йӑхташсем чылаях мар. Анчах килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, чӑваш чӗлхине, культурине тӗпренчӗкӗсене парса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, чӑваш халӑхӗн тӗлӗнмелли чылай. Тӗнчипе саланса пӗтнӗ пулин те, эпир чӑмӑртанма пултаратпӑр иккен. Хамӑр историпе йӑласене тӗпе хурса малалла пурнӑҫа йӗркелетпӗр. Халӑхӑн иксӗлми пуянлӑхне ыттисене те кӑтартма пултаратпӑр.